Mas daka nga oportunidad ngan mas di kalidad nga pasilidad ang nakalinyaya na para tun mga magturutdo nga ni estudyante han Eastern Samar State University kon ISO Artiche Campus. Ining kataliwan kadtuon ngan personal nga kitaon ni House Minority Leader ug 4-piece Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan. Ang kahimtang han mga pasilidad ngan ang mga ginbubuhat nga infrastructure projects hasakuban Universidad di dahan naglabay nga ocular visit. Sentro han nasabi nga pagbisita ang pag-assess ang mga gintitikangan nga mga edipisyo, nga ang pagplano para ang pagtukod hin mga bago nga academic buildings. Labot lahinigin tututukan gihapon ang pagpaupay han mga concrete road network sa Sakuban Campus. Agud maging mas komportable nga talwas ang pagnabigar han mga sirkulasyon sa Sakuban Campus. Kaupod ni Congressman Libanan nga nagpakita niya suporta hi Honorable Roland Boy Evardoni, ang Vice Mayor nga acting mayor han Artiche. Agud masiguro nga ang mga proyekto in magiging mapulsanon para han bugos nga bungto. Mapaso naman nga ginkarawat ang delegasyon ni Dr. Jeffrey Gimbao Libot din han Eastern Samar State University Artiche. Diin iya iginexplikar ang mga prioridad nga proyekto para ang padayon nga pag-uswag han universidad. Dako ang pagpasalamat ng paglaom han komunidad han Eastern Samar State University Artiche hini nga kolaborasyon nga nagpapakita ang seryoso nga tinguha ni Congressman Libanan nga han lokal nga gobyerno nga parig-unon ang pundasyon han edukasyon pinaagi han moderno nga di kalidad nga mga pasilidad. Para Habagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.